thiañr uore. Toi Irane thiañ hín hoçé estemal goijjé dé? Mor báiyain, injinarot, hotá buijjó né? Tarár decór bútore injinarot, elómot, no buzó? Háiye mikká tarár taagot, tarár zoruli sis, tarár mein sis, héçe héçe hóssa goijjé dé tará. Fura duniyair mazé musolmanor decór bútore 50-57 hoón musolmanor dec asé falla. Musolmanor decór bútore fura duniyair mazé, buijjó né báiyain? Iranor hé dun elómdar honó mikká nái. Maiyafuaindór bútore bekkún maiyafuain Iranor mazé bekkún injinar. Buijjó né? Bekkún elómdar maiyafuain Iranor. Eçé aró dolafor bútore, Eciyar bútore honó giyan mazé Iranor hé dun elómdar honó mikká nái. Injinarot buli aijja sairó mikká Iran hoóde yián sair lombor mazé. Buijjó né báiyain? Iran hoóde yián héddur taagot asé Iranottún. No buzó? Iranoré cúkuriya goró, kessú Cinaye sáñt diyé. Báiyain, kaferottú sáñt diya foijjé dé. Kiyólla musolman nái dé etolla. Ar kessú North Koreaye sáñt diyé, mor báiyain. Buijjó né? Átiyar loi honó diya no foré, honó sis loiyaré diyé dé dóro na, buijjó né? Kiyólla Iranottú átiyar asé dé etolla. Aijja Amerikaye 40 gónta thaim dil, yián furaiyar moto 5 din diyé. Fura duniyaiye Amerikar uore sanction lagai der, fura duniyaiye Amerikar uore attack gorédde. Toi Irane diyan tinnan corot diyé dé hín, tohóno Amerikaye no manibó. Toi cóñço cóñço hodún mainné dé asé, buijjó né? Dhoóñr gín tohóno no manibó. Te hín dibó yó hottú, buijjó né? Mor báiyain, sóna. Ekkuare fura duniyairé táttara failó dé Iran hoóde yiáne. Musolmanor imani taagot hoóde hín héndilla yá, mor báiyain. Buijjó né? Tóile ar mor báiyain ókkol, hár ottót mazé dua goríba. Musolmanor bazaiya né, musolmanolla thaner né, híinolla dua goríba dé. Hotá buijjó né báiyain? Musolmanor bazaiya né, íballa dua goríba dé. Hár ottót mazé. Hotá no buzó? Allalla ze goríbo, híinolla dua goríba. Ze musolmanoré sáñt dibó, tarálla cúkuriya zanaiba, mor báiyain ókkol. Mor báiyain ókkol, hár ottót mazé. Aijja musolmanor dec nái dé hétolla Iranottún gaa gaa baza foijjé dé. Hotá buijjó né báiyain? Saddam Hussein zedin duniyaittú fót ói giyé goi, Kurbanor din zedin fáñci diyé, bor zalem ókkole, hédin lóti musolmanor fiça cúru ói giyé. Musolmanor uore fiça cúru ói giyé. Hotá no buzó báiyain? E mizail tizail Saddam Husseine ziín banail, híin Israillaré juab dito dé, híin toré maribólla banamot dé hoito dé. Héndilla goddar accíl dé íba honnúa? Saddam Hussein. Duniya yíanor mazé. Buijjó né? Zeén Saddam Husseinor goddari, toi Saddam Husseinor nati, zibá 12 bosóijja fua accíl, ítar nam Nur Mostafa Hussein tuail dé. 12 bosóijja fua, 6-8 gónta, 550 militeri loi larái gorí, 400 militeri loi, ere bazi ókkol, komándhar ókkol bekkún, sairó dhákottú aijja boro boro átiyar mari, gór híyanor mazé ze góror mazé tará accíl, tará baf, fut, sasa, híin accíl. Toi tará 6-7 gónta larái goijjé híyanor mazé. Larái gorónor fore tar bafó mori giyói. Toi tar bafó guli háiye, tar sasayó guli háiye. Toi tarár uggúa sáñti accíl dé, ítoo guli hái tará ói giyói 6-7 gónta baade. Toi Toi tará manúic hodún jahannamot di félaiye yíanottún, 6-7 gonthá lorai goijjé dé. Toi 12 bosóijja fua híba abas ki diyé, zetún zan asé etún lorai gorát tákiyum, fissá no zaiyum. Saddam Husenor nati. Fura duniyair mazé, fura duniyai mani loiyé dé lombor wanot mujahid fua íba. Lombor wanor mazé mujahid buli hoi fura duniyair mazé, itihasor mazé. Onorá goli goli sai faribá. Amerikaye lomborot Amerikaye mani loiyé dé. Íba insánor fua no hén hoiyé dé Amerikaye. Buijjó né? Héndilla bahadur fua. Alhamdulillah. Buijjó né? Zeén Saddam Husen héen nati. Yar baade te guli hái félaiye. Uitará moronor baade teyó guli hái ekkán sair uçá hottí gorí anobó berai dóri ere dhoron marer, ói marer, ín marer, boro boro átiyar ekkána marer dé. Zor fora bang gorí, teyó guli hái ekkán báñga círir tole te mori giyé bang gorí neçi táikki, mor báiyain ókkol. Ó báiyain, Saddam Husenor kessú kissá fúnile, Saddam Husenor kessú kaháni sailé, ó báiyain, duniyair mazé sukor faní urut ar duniyair mazé sai sai táito mone hoó, mor báiyain ókkol, buijjó né? Héndilla Saddam Husen íba. Musolmanolla buli accíl dé bak bak íba. Toi íte Saddam Husenor nati Nur Mustafa Husen íte neçi táki uggúa 12 bosóijja fua mori giyé bang gorí. Zettót mazé itará Amerikar fóuj ókkol zettót górot góille goi, bekkún fúañti íte atikká uçí dhor dhorái sári diyé, ekkuare 20-30 zon jahannamot di baade hé guli háiyat, guli háiyat uçí diyé dé. Toi baade te cóhid óiye dé, mor báiyain, buijjó né? Ó báiyain, añárar Ruáingga fuaindótte héndilla ówa no foribó, añárar maa boinoré zulum goijjé dé kafer iíne. E boddí zalem koum, mok koum iíne, añárar maa boinoré héndilla zulum goijjé dé. Iíne kessú saiyóre tuáñra bazi ókkol gairot ainnó na. Nizor boin nai, nizor maa nai, nizor bái nai. E kafere zulum gorí cóhid gorí felaiyé dé. Ó bazi ókkol, Iranor uzu soó, Folostinor uzu soó, imani jozba iín baró. Ó báiyain, Saddam Husenor uggúa 12 bosóijja natir uzu soó. Fura duniyair mazé zodi lomborot foijjé en hoilé íte lomborot mazé fura duniyair itihásot leká lomborot. Aijja tuáñrattú hín gairot no uçé né bazi ókkol? Ar zedún añárar mujahidin báiyain bonti asé, hínor yad no foraiyum. Ar saade mor báiyain ókkol, Iranor yad, Iranolla, hár mujahidin báiyaindólla, hárottur mazé añára dua gorí, mor báiyain ókkol. Aijja Iranor maincór iman soó, Iranor maiyafuaindór, Iranor gurafuaindór, Iranor mujahidin báiyaindór, Iranor fóuj ókkolór, Iranor fablik ókkolór, onora imani jozba deikkó, mor báiyain, dile bordac no óiye dhairek. Aijja añára Ruáingga zat keén endilla iman sára óilam, mor báiyain? Ruáingga zat keén endilla iman sára óilam? Dile bordac no óiye duniyair mazé, mor báiyain ókkol. Jihadolla, juddó jihadolla keén endilla arzu no lage añára Ruáingga koum inottú, mor báiyain? Ó báiyain, tarár Facebookot uikka uikka góli no fare Iranor. Hái dece Iranoré sobut gorédde. Duniyair mazé Iran hoóde yián ki dec, yián onora buzí soóna. Hór habailóde. Ekkuare edún decoré hór habailóde yián Iran. Onora buzí faronné? Amerikar bituwana hoçé giyói. Israilor tagot hoçé giyói. Isab sára gorí félaiye ekkuare. Buijjó né? Iranottú honó lussan no de no, Iranottú lussan óiye kalla diyan dece tarare miliyare maredde tolla, tagot ola dece. Buijjó né? Israille gaa goitó buli hór baldar moidan bana felaito óito dine. Israil zodi gaa goitó, horbaldar moidan boni zaito Israil. Hotá no buzó mor báiyain? Irani maiyafuaindor tagot Allaye ya ki diyé? Ó Allah, aró beci douk. Musolmanor kúnor than, mor báiyain ókkol, imani than, Allar uore ekin. Aró hoódde maincé Ciya musolman bóle. Endilla gollot hotá iín no hoilé ki óiye? Tará Ciya musolman óiyaré hás musolmanottún aró imani jozba, hás musolmanottún imandar taráre dehá zadde. Aziya imanot tagot deikkó, hár uggwá Rohingya zat báiyain ókkol. Aijja héndilla jozba ola añára hodún tonzim faiyí, Arakan Rohingya Salvation Army, Abu Ammar Jununi, añárar Amir sáb, fura Rohingyar lidar. Tin guna bara jozba ola, iman ola. Aijja hé báiyaindóre sáan no didde. Añárar maa boinoré zulum goijjé de, inoré añára foórai félai de. Añára bóle hás musolman, aró hoóde. Mor báiyain, onorá kessú buzí faron né? Alhamdulillah báiyain. Iran hoóde yíanot tagot kessú dekí faijjó. Tagot taráttú aijjó zeddúr asé héddur no ura. Buijjó né báiyain? Iran salak né nasalak, onorá yíano buzí so. Foittó decé decé Amerikár giya banaiyé de, inoré kiyólla etek goijjé de yían buzí so. Yían zani faillé onorá buzí faribá. Buijjó né? Ziyán niki híin decóttu nelai dite hoiyé, musolmanor decóttu. Nelai nodilé aññí etek goijjúm. Ódode nelai node etek goijjé. Nelai dilé Iranor doriya bái zaa foribó. Fili nozailé Iranor uottú zaa foribó. Zet, buijjó né? Hótom gorí di fare fán. Tuáñra deikkó, honó mikkáttu taráre etek gorí no fare fán. Zeçé zeçé Amerikár foñsaiyar zeçé zeçé asé híin híinoré goijjé de. Buijjó né? Zeçé zeçé zaga di raikké híin híinoré. Besa kina goijjé híinoré. Buijjó né? Iín buzí so na báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.